Финалэ потэм 17 нылпи садъёс пӧлысь одӥгез Ижкарысь. Со 112-тӥ номеро нылпи сад. Бадӟым сцена вылэ соос Влад Андреевен ӵош потозы. Артистэн соос ӧз тодматске на, нош кырӟанъёссэ умой тодо ни. Кырӟалоз Влад Андреев. Нош эктомы ми, 112-тӥ нылпи садысь нылпиос. Мон озьы малпасько, куке пиналъёс пумиськозы профессиональной артистэн, пиналъёс экто, а Влад Андреев кырӟа соосын ӵош бадӟым сцена вылын. Со туж бадӟым пиналлы шумпотон, а мар-а шуод. Со же, ӟуч сямен вераса, взаимодействие профессионала с детским коллективом но шуиськом. Эктӥськон вожвылъяськонлэн куронъёсызъя нырысетӥ люкетаз нылпиос удмурт эктонэн ӵошатскизы. Нош финалын котькуд нылпи сад ӵектэм артистлэн кырӟанъёсызъя выль эктон дася. Наталья Ушаковаен ӵош сцена вылэ потозы Ува черкогуртысь пиналъёс. Егит кырӟась тулкымъяськемзэ уг ваты. Таӵе концертъёс нылпиосын ӵош шер луо. Вот милям, в основном ми ужаськом егитъёс понна, арлыдо адямиос понна. Нош татын кыӵе ке но таӵе эксперимент порма со луоз, мынам кырӟанэ чузъяськоз, эктозы нылпиос. Конечно, мон шумпотыса соглаш луи, малпасько, таӵе даже тулкымъяськыса возьмасько та проектэз, кызьы со пӧрмоз. Та выллем ик малпанъёсын но эшшо но тросгес сюлмаськонъёсын улэ проектлэн но нылпи передачалэн авторез. Малпаськоно луэ ваньзэ, шуса, вплоть до мелочей. Ваньмыз умой мед ортчоз шуыса. Сюрес вылын лыктэмзэс но ёросъёсысь нылпиослэсь малпаськыны кулэ. Кызьы соосты пумитаны, кытчы радъяны, интыяны, ваньзэ, ваньзэ. Та концерт бере нылпиослэн мылкыдзы медаз куашка, нылпиос мылкыдо, праздник кадь соослы мед луоз та концерт. Концерт дыръя дунъясьёс быръёзы устоосыз пӧлысь устооссэ эктӥсьёсты. Нырысь куинь инты сётэмын луоз. Нош соос пӧлысь эшшо одӥгзэ усто эктӥсь нылпи садэз пусъёзы нимысьтыз дасям кубокен. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.